qhia txias lub ris Hmoob na. Nej muab daim ntaub quav ob npoo li no, ces nej khij kom tau ib kab pem no ua ntej, khij kom ncaj ncaj os. Tas ces nej mam li nqis yog 6 xees. Qhov nqis no ces phwam rau qhov tso yas ywj ntawm duav na. Ces qhov nqis yog 6 xees xwb, tab sis nyob ntawm nej txoj yas ywj loj los me os, yog nej txoj yas ywj me no ces nej nqis li 5 xees xwb. Qhov no ces qhov thej qhov ntev na, qhov ntev nws yog 36. Koj thej ntawm txoj kab nram hav no xwb, koj txhob thej txoj pem os. Qhov pem ces phwam qhov yuav quav los ua lub duav ris xwb. Thaum koj thej tas lawm ces koj khij nram taw rau na. Koj muab khij nram taw tas lawm ces thib no koj nqis lub hlwv ris los yog tias lub oob na. Nws yog, kuv nqis yog 14.7. Tas ces koj mam li muab nws khij kom ncaj ncaj rau. Ces xab no yog xab 40 na. Ces nws tau yog 10, pais ntawm lub ntsag nws lub xab phoj na, koj pais yog 10 niub os. Koj pais 10 niub lawm ces koj mam tawm qhov ntawd pais rau yog 6 xees. Pem lub duav no los koj ua yog 10 niub ib yam thiab. Vim tias nws yog xab 40 na ces nws thiaj yog tau 10 niub os. Tas ces koj muab khij los sib cob. Thaum koj khij tas lawm ces thib no pais ntawm lub taw ris. Lub taw ris no kuv ua yog 23 os. Lub ris twb tsis muaj paj ntaub yom, ces kuv ua 23, 23 xees no. Thaum koj maim tas koj tso tus maiv nkhaus no, maiv kooj rau, tso kom zoo nkauj nkhaus zoo nkauj ces khij rau no. Tas ces ntawm qhov nws lub hlwv ris na, koj muab tus maiv qwj coj los tso rau, tso tus maiv qwj kom zoo nkauj rau thiaj li os. Tiav li no xwb os lub niag ris Hmoob na. Ces thib no ces koj txiav pem lub duav pem no ces koj txiav raws kiag qhaj maim koj khij los. Koj txiav raws kiag txoj kab ntawd tas lawm ces qhov tom no koj mam li phwaj, koj mam li phwaj koj mam tseg ib qho me no paj mas 0.7 los yog 0.5 ntawd. Ces koj tseg mas koj tseg sib luag los mus, sib sib luag los mus thiaj li zoo nkauj. Ib chim koj xaws na, ces koj thiaj tsom kiag sib sib luag li ntawd los mus xwb. Kuv ces nws tsis muaj paj ntaub ces kuv yeej tsis muab khij tawm sab nraud li na. Kuv phwaj kom sib sib luag li no xwb ces kuv mam li, ib pliag kuv xaws ces kuv quav kom nws luaj ib yam qhov kuv txiav no xwb. Thaum koj txiav tas lawm ces tau ib sab xwb os. Ces koj mam coj mus nthuav ces mam coj mus vas rau ib sab tshiab no, ces nws mam tau yog ob sab ces mam tau yog ib lub xwb. Koj kho kom zoo zoo txhob pub nws txoom li os. Kho kom zoo, plhws kom zoo zoo los mus. Thaum koj kho zoo no lawm ces koj muab txiav xwb na. Koj txiav raws kiag ti npoo kiag li daim es koj vas saum toj no. Maj mam txiav thiaj zoo nkauj. Koj txhob txiav tsam ces koj tseg qhov loj qhov me na, koj txiav raws npoo kiag ntawm lub ris koj vas xwb, ces koj txiav ncig thoob plaws los mus na. Kuv txiav ib qho li no xwb. Thaum no thaum kuv txiav tag lawm, koj txiav tas lawm ces koj coj mus xeem os. Thaum koj coj mus xeem ces koj xeem thoob plaws lub ris tag nrho li na. Vim tias lub ris no ces nws tsis tso paj ntaub na, ces xeem thoob plaws. Thaum no kuv twb mus xeem tag lawm. Ces qhov no yog qhov nram taw na, kuv qhia nej xaws qhov nram taw ua ntej os. Ces nej ntsia ntawm lub hlwv ris na, nws nkhaus li ntawd rau pem thiab. Nws muaj ib txoj kab pas tas kuv khij pem duav ntawd, ces qhov ntawd yog qhov nyob pem duav. Ces qhov no yog qhov nram taw, ces nej muab quav kom luaj nkaus li Luaj nkaus li qhov uas tas kuv tias kom nej tseg luaj li cas ces nej xaws luaj li ntawd pais. Nej xaws no nej phaj nyab quav kom es nws sib luag, nws sib luag los mus na. Txhob quav qhov loj qhov me vim tias nej tseg luaj cas nej quav luaj li ntawd. Lub no ces tsis tso paj ntaub ces nram taw ces muab xaws kiag xwb os, yog tso paj ntaub ces nram taw txhob xev thiab. Koj mam li los muab koj li tso paj ntaub los yog tso ntiag ces koj mam tso paj ntaub rau. Thaum koj xaws tas sab no ces xaws sab tom no thiab os. Ris no ces nws yuav tsum muaj ob sab li no. Qhov nkhaus ntawd ces nws yog nyob pem duav na, nws yog lub hlwv nce mus rau pem duav, ces koj xaws qhov nram taw xwb os, txhob xaws pem duav. Xaws phaj nyab quav kom luaj li qhov koj tseg os. Koj txhob quav ib qho ntau ib qho tsawg tsam ces ib chim koj xaws tus taw los mus ces nws tsis haum na. Thaum koj xaws tiav no lawm ces koj muab ob lub ris coj los sib piv es muab ob qho ntaub dub coj los sib khwb ua ke na. Kuv ces kuv tuav nram taw ntej na, muab nram taw coj los mus sib khwb ua ke li no ces koj mam li los mus rau pem duav. Koj muab ob qho ntaub dub ntawd coj los sib khwb ua ke os, tso mus sib npuab os. Koj muab daim na coj los sib npuab li no. Tag ces koj tuav no, qhov lub no yog, qhov no yog nws lub hlwv na. Ces koj xaws ntawm nws lub hlwv ntawd, qhov nkhaus yog nws lub hlwv nce mus pem duav, koj xaws qhov no mus. Koj xaws sab tom no thiab, koj xaws sab tod thiab. Xaws luaj nkaus li qhov koj tseg xwb os. Maj mam xaws. Koj tso kom sib sib luag, muab daim hauv daim saum no tso kom sib sib txig ces maj mam xaws pais. Thaum koj xaws txog ib nrab ces koj tuav pem qhov kawg ua ntej na, nws thiaj sib ncaj na. Koj xaws li no tas ces koj xaws sab tom no tuaj thiab. Xaws luaj li qhov koj tseg xwb. Thaum koj xaws txog ib nrab na ces koj tuav qhov pub nram kawg nrad kom zoo na, nws thiaj li sib ncaj na. Koj tuav tsis sib ncaj ces koj tau muab es rub thiab tuav kom sib ncaj ib tsam ces nws ib qho ntev ib qho luv ces tsis zoo nkauj. Tiam no lawm ces koj muab daim saum toj yaws os, ces koj rub ob lub niag hlwv ntawd coj los mus nyob ua ke, coj mus tso ua ke na, ob qho koj xaws ntawd na, coj los mus tso ua ke ces koj tso ob txoj kab koj xaws kom ncaj ncaj na. Thaum no koj log sab ris kom thoob plaws. Thiab no koj muab koob rhais ob txoj kab ntawd kom nws sib sib ncaj ces thaum koj xaws los mus ces hauv pob tais ntawd ob txoj kab xaws thiaj sib ncaj os. Koj rhais tib qho no xwb. Thaum koj rhais tau lawm ces koj mam xaws pub pem no tuaj na, xaws nram qhov taw tuaj mus. Xaws luaj li qhov koj tseg xwb os. Nram ko taw no nws tsis tau lij na, ces nws tseem caws caws tab sis ib pliag koj coj mus lij tas ces nws zoo nkauj os. Pom koj thiab kuv xaws ris ces kuv nyiam xaws tag li no kuv mam coj mus lij na. Thaum kuv xaws tag kuv mam coj mus lij duav na ces kuv thiaj li xaws kom tiav kiag. Tej zaum koj coj mus lij tias nws zoo nkauj lawm nws tsis caws li ntawd. Xaws txog ntawd ces muab rau koob rho, maj mam tso kom ncaj ncaj xaws pais os. Thaum koj xaws txog ib nta yuav txog qhov kawg nram no na ces koj yuav tsum muab qhov no tuav ua ntej na thiaj sib ncaj na. Koj txhob cia xaws los txog ze ze koj mam tuav. Koj yuav tsum tuav ua ntej thiaj sib ncaj os. Vim tias nws yog niag ntaub ywj ywj thiab tsam ib pliag ces ib qho hlauv ntev ib qho hlauv luv ces tsis zoo nkauj na. tiav li no xwb ces coj mus lij xwb. Thaum koj lij ces koj muab nws nrhab, lij nrhab li no kom thoob plaws lub ris os. Nram taw los ib yam nkaus thiab, muab lij nrhab tag nrho thiab kom thoob plaws pais thiab. Thiab no kuv coj los lij na, lij nram taw ua ntej qhov pas tas ces caws ntawd, lij ces nws liab liam thiab nws zoo nkauj lawm. Lij ob sab taw ua ntej na, tag ces koj mam lij ntawm nws lub hlwv. Koj muab lub mom lij lij ntawd tsij mus rau hauv nai hauv na, ces koj mam li muab nws nrhab lij thiaj li na. Koj txhob cia tso kiag hauv ke tsam koj lij ces nws ho mus caws rau daim hauv qab. Ces koj maj mam kho lij li no. Lij sab ntawd, sab nraud, sab hauv dab tsi, lij ob sab tag nrho. Lij ob sab li ntawd tas ces thiab no lij txoj kab ncaj nram taw mus ti nkaus sab ko taw sab puag tod tab sis os. Cov ntaub no mas nws muaj lais na, koj nej lij mas nej txhob lij nqis hav, nej lij nce toj. Qhov no mas nws nyob hauv nais lawm tsis ua cas, tab sis qhov sab nraud na, ib chim nws caws thiab nws cov niag plaub ntawd nws lem mus lem los ces tsis zoo nkauj. Thiab no lij tas lawm ces muab nws ntxeev, muab ntxeev sab hauv los rau nraum no na ces yuav lij ua lub duav na. Ua lub duav ris os no na. Lij ces lij kom ncaj ncaj txoj kab, quav kom ncaj ncaj txoj kab es yus khij dev tseg rau xees ntawd. Quav kom ncaj ncaj. Koj tsom quav sib luag los mus thiaj zoo nkauj os. Quav sib luag los mus kom thoob plaws lub ris. Ib pliag thaum koj xaws thiaj zoo nkauj. Ib co lawv tso duav ris na, lawv tsis quav na, lawv cia coj mus txog ces lawv xaws ces lawv mam li quav, tab sis kuv xav ua kom ib pliag thaum yus xaws nws twb tsis nyuaj nyuaj, ces kuv mam muab lij quav ua ntej os. Ho lawv ib co ces lawv tsis lij li, lawv cia li mus xaws ces lawv cia li quav kiag xwb. Tab sis koj lij quav no ces koj xaws nws yooj yim dua. Thiab no koj mus txiav txoj yas ywj. Kuv txiav ces yog ntev 24 na. Koj muab txoj yas ywj coj los thej ntev 24 os. Ces koj muab txiav. Thaum koj muab txiav tas ces koj muab txoj yas ywj coj los quav los mus sib tshooj ces koj muab xaws rau na. Tshooj me me xwb, txhob tshooj ua ntau heev os. Thaum koj muab xaws tiav lawm ces nws laib li no ces koj mam coj los xaws rau lub ris ntawm duav. Lub ris ntawm duav ces yog thaum koj muab lij li no lawm no ces nws xaws yooj yim rau koj dua. Qhov koj tsis lij ne koj mam coj los quav ces nws cov mws maij ces nws ib nyuag quav nyuaj. Koj muab coj mus tso ntawd ces koj nphau qhov koj quav ntawd los mus xwb ces nws yooj yooj yim xwb. Koj xaws koj txhob xaws noj txoj yas ywj na, koj xaws nram qab kiag na. Nram qab txoj yas ywj xwb, koj ke quav koj ke xuas, ces koj xaws nram hav kiag xwb, koj txhob xaws txoj yas ywj na. Koj xaws txoj yas ywj ces ib chim ces koj rub tsis tau li os. Koj xaws nram qab. Yus twb muab lij nphau lub duav zoo lawm ces yus cia nphau los mus ces yus ke xaws ke xuas es kom nws txhob xaws raug txoj yas ywj na. Ib tsam ces raug txoj yas ywj ces rub rub tsis laib lub duav lawm. Thaum koj xaws ces yog txoj yas ywj nws kawg na thiab nws, koj tsis zoo xaws na ces koj muab txoj saud rub na. Koj muab swb mus rau tod ces koj rub txoj saum no xwb. Ces qhov ntawd nws yuav mus nyob ib thooj ib pob thooj na, tab sis ib pliag koj xaws tas koj muab rub los ua ke ces nws zoo zoo nkauj lawm xwb. Koj kev xaws kev xuas txoj yam yuj raum qab os txhob pub raug na. Ces koj kev xaws kev rub saum no thiab vim tias txoj yam yuj ntawd nws ib nyuag lus zog lub duav na yom. Ces koj yuav tsum muab qhov saum no nws swb mus rau puag tod na. Txawm nws ua ib pob thooj tod los kav liam, ib pliag koj xaws tas koj mam muab coj los mus rub ces nws zoo nkauj lawm. Koj kev xaws kev muab tes xuas txoj hauv qab txhob pub raug li os. Thaum koj muab lij quav lub duav no ces zoo xaws xwb os, nws tsis nyuaj li, koj tsis lij, koj tau nphau los mus ces ib tsam tsis sib luag na. Tib no xaws tiav ces koj muab qhov ntawd swb, lub duav ris swb los tso kom zoo nkauj, tso kom sib sib luag. Koj swb tso kom sib sib luag. Tas ces koj mam xaws tuav ib kab hauv lub nrab na, tab sis koj tso kab, koj tso tus taw tshuab kom laus na, kom tej tsam luag li tsib na, ces koj xaws hauv lub nrab. Koj xaws koj rub na, koj sab tes rub nrad rub pem no thiab, ib chim nws thiaj tsis txoom los, los yog thaum koj tso zoo no ces nws tsis muaj qhov txoom na. Thaum koj hnav rub kiag lub ris ywj kiag ces nws tsis muaj qhov yus xaws mus tais li os. Nws yuav zoo nkauj xwb os. Ces vib thi tso yas ywj ces li no xwb na. Thaum xaws tas ces laiv lub ris Hmoob li no, nws zoo nkauj thiab zoo hnav na. Lub duav ris los zoo nkauj, ho lub ris los zoo nkauj thiab na. Es ua tsaug nej tseem caum saib kuv thiab os.